Բարձրացուր ձայնը Տիրոջը։ Միայն քեզ ենք տալիս ողջ փառքը, միայն քեզ, Տէր ողջ ազգերի։ Ո Տէր, ինչքան շնորհակալութիւն յայտնենք, Տէր։ Բաւարար չէ այն գործերուն համար, որ դուն կատարեցիր, Տէր։ Մեր կեանքերուն համար, քու եկեղեցիդ համար, Յիսուս, քու հարսիդ համար, Տէր, մենք շնորհակալ ենք, Տէր։ Մենք ինչքան գոհութիւն կը յայտնենք, Տէր, արքայ քեզ, ինչքան պիտի յայտնենք, Տէր, քանի որ աս կատարեալ յաղթանակը դուն բերիր մեր կեանքերուն մէջ, Տէր։ Անոր համար, ո Տէր, մեր կեանքերը միայն քու անունդ պիտի մեծարէ եւ փառաբանէ, Տէր, քանի որ միակ արժանի արքան ես եւ արժանի Տէրն ես։ Հալելույա, հալելույա։ Սրբութիւնով ես, Տէր, դու մեծարուած։ Մենք կը մեծարենք քու անունը, Տէր։ Մենք կը մեծարենք քու փառքը, Տէր։ Արժանի արքայ, սրբութեան։ Բարձրացուր ձեռքերդ Տիրոջը։ Յայտնէ երկրպագութիւն իր անուանը։ Փառաւորուած, փայլուն ես, Տէր, փառաւորուած։ Սրբութեամբ ես մեծարուած, փայլուն ես, փառաւորուած, փայլուն ես, Տէր, փառաւորուած։ Ո՛, փայլուն ես, փայլուն ես, Տէր, փառաւորուած։ Փայլուն ես, Տէր, փառաւորուած։ Հալելույա, հալելույա, մեր Տէր, արժանի ես, արժանի ես, արժանի ես, Տէր, ամէն այս փառքի, ամէն այս ծափահարութեան, ամէն այս գովասանքի, Տէր, դուն արժանի ես, միակ մեր Տէրը, միակ մեր արքան, միակ մեր հրաշալի Հայրը, Փրկիչը եւ Հովիւը մեր կեանքերուն, եւ Աստուծոյ ժողովուրդը թող աղաղակէ. Ամէն, հալելույա։ Ամէն, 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 ամէն։ Թող այս աղաղակները ըլլան հզօր յաղթանակներու աղաղակներ։ Հալելույա։ Ամէն։ Արժանի է։ Ամէն, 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 ամէն։ Արժանի է մեր սիրելի Տէրը եւ մեր հզօր Տէրը։ Մեր Տէրը փառահեղ արքայ եւ Աստուած է։ Հալելույա։ Եկէք մէկ հատ սրտանց ծափահարենք, քանի որ արժանի է մեր Տէրը։ Ամէն եւ ամէն։ Փառք Տիրոջ մեր հրաշալի, կրակոտ, պատերազմող փառաբանութեան խումբին համար։ Տէրը շատ օրհնէ, սիրելիներ, ձեզի ալ։ Հրամեցէք, սիրելիներ, եկէք նստինք Աստուծոյ քաղցր ներկայութեան մէջ։ Տէրը բարի է, Տէրը հրաշալի է։ Մարկոս 11:9-10-ի մէջ կ'ըսէ. «Առջեւէն ու ետեւէն գացողները կ'աղաղակէին ու կ'ըսէին. "Օսաննա, օրհնեալ է ան, որ Տիրոջը անունովը կու գայ։ Օրհնեալ է մեր Դաւիթ հօրը թագաւորութիւնը, որ կու գայ։ Օսաննա բարձունս"»։ Մեր Տէրը հզօր ձեւով կը մտնէ, սիրելիներ։ Մեր Տէրը երբեք չի մտներ տկար կամ, ասանք, ամչկոտ ձեւով։ Տէր, մեր Տէրը կը մտնէ յաղթող, մեր Տէրը կը մտնէ փոխող, մեր Տէրը կը մտնէ ամէն իրավիճակ, ինչ ըսենք, ամէն վեր ու վար, ամէն ինչ իրար խանգարող, մեր Տէրը կը մտնէ յաղթող Յիսուսի անունով։ Ուզեմ քովինիդ այսօր բան մը ըսես, բայց ես քեզի այսօր պիտի ըսեմ, ինչ ըսես քու քովի անձին։ Պատրա՞ստ էք։ Okay։ Ըսէ քու քովիդ անձին. «Դուն շատ կարեւոր ես իմ կեանքիս մէջ»։ Հիմա, ուրիշ անձ մը գտիր քու շուրջդ, նայիր ուրիշ անձի մը, որ շուրջդ է, առաջին անգամ որ իրեն ըսիր, ուրիշ մէկը նայիր։ Անձ մը, որ շատ կրնայ ըլլալ մտերիմ չես իրեն հետ։ Նայիր աչքերուն եւ իրեն ըսէ. «Դուն շատ կարեւոր անձ ես ինծի համար»։ Հալելույա, փառք Տիրոջը։ Հիմա քիչ վերջ կը հասկնանք մենք ինչու այս քայլը ըրինք եւ ինչու մեր կողքի մարդը շատ կարեւոր է մեր կեանքերուն մէջ։ Ուրեմն, մենք այսօր կը տօնենք Ծաղկազարդի տօն։ Թող այս օրը օրհնեալ ըլլայ ձեր բոլորին կեանքերուն մէջ։ Սիրելիներ, գիտէք, Հին Կտակարանէն սկսած Տիրոջ մասին շատ մարգարէութիւն կար, մեր Տէր Յիսուս Քրիստոսին մասին։ Եւ մէկ այդ վկայութիւններէն մէկն էր, ինքը ճիշդ աս Ծաղկազարդի օրին մասին էր։ Յստակ ձեւով Եսայիի մէջ, կը ներէք, Զաքարիայի մէջ յստակ ձեւով կը յիշուի, որ Տէր Յիսուս ինչ տեսակ պիտի մտնէր Երուսաղէմ։ Եկէք բանանք բոլորնիս ալ Զաքարիա 9, 9-էն 10։ Հալելույա։ Ամէն, ամէն։ Զաքարիա 9, 9-էն 10։ Աստուծոյ խօսքը կ'ըսէ. «Մեծապէս ուրախացիր, ով Սիոնի աղջիկ, ցնդութեամբ աղաղակէ, ու Երուսաղէմի, ով Երուսաղէմի աղջիկ»։ Որո՞ւն կը խօսի, ո՞վ է Երուսաղէմի աղջիկը։ Ո՞վ է Սիոնի աղջիկը։ Գիտէք, Յիսուսը կը վերադառնայ որո՞ւն։ Կը դառնայ իր եկեղեցին եւ իր հարսին, չէ՞։ Տիրոջ խօսքը կը խօսի հիմա իր եկեղեցին։ Ի՞նչ կ'ըսէ։ «Ահա քու թագաւորդ քեզի կու գայ, անիկա արդար ու փրկիչ է, հեզ է ու իշու վրայ հեծած եւ իշու ձագի աւանակի վրայ»։ 10-րդ համարը։ «Ու Եփրեմէն փառքը, կառքը եւ Երուսաղէմէն ձին պիտի ջնջեմ։ Պատերազմին աղեղը պիտի կոտրի, անիկա ազգերուն խաղաղութիւն պիտի քարոզէ, անոր իշխանութիւնը ծովէ ծով, գետէն մինչեւ երկրին ծայրերը պիտի ըլլայ»։ Գիտէք, ասիկա յստակ մարգարէութիւն էր Յիսուսի մասին։ Եւ այս պատկերը, որ կը գծէ Աստուծոյ խօսքը, մեզի կը պատկերացնէ թագաւոր մը, որ մտած է որպէս ինչ տեսակ թագաւոր, յաղթող թագաւոր, եւ ոչ թէ պարզ անձ։ Ձեզի հարցնեմ նէ, հոստեղ երկու բաժինի կրնայ բաղկանալ այս համարները, կրնաք պահել էկրանին վրայ։ Ուրեմն կ'ըսէ, որ իշու վրայ եւ իշու ձագու վրայ, չէ՞, կը մտնէ։ Ի՞նչ նշանակութիւնն էր այս բանը արդեօք։ Գիտէք, առաջ, ինչու, եթէ հարցեմ ձեզի, ինչու ձիու վրայ է, որ Յիսուս չի մտաւ Երուսաղէմ։ Գիտէք, ձին ինչի կը նշանակէ։ Պատերազմ։ Բայց հոս մենք կը տեսնենք երկրորդ բաժինի մէջ, որ Տէրը կը մարգարէանայ, որ ամէն տեսակ զէնքերը ինչ պիտի ըլլան, պիտի ոչնչանան, այլեւս պէտքութիւն պիտի չի ըլլայ։ Ինչո՞ւ, քանի որ յաղթանակը կատարուեցաւ արդէն։ Եւ Տէրը, եւ Փրկիչը կը մտնէ որպէս ինչ, յաղթող թագաւոր։ Այո, ինքը խոնարհ եւ հեզ է, բայց ինքը նոյն ատեն շատ փառահեղ եւ իշխանութիւնով լեցուն թագաւոր է, որ կը մտնէ որպէս յաղթող։ Անոր համար էշը այն ատեն ինքը նշան էր խաղաղութեան ժամանակի։ Խաղաղութեան ընթացքի ձիուն շատ պէտքութիւն չէր ըլլար։ Աւելի սուղը, արժէքաւորը ո՞ր անասունը կ'ըլլար, էշը։ So անի նորէն նշան էր, որ ինքը ինչպէս կը մտնէ որպէս թագաւոր, փառահեղ թագաւոր։ Ամէն։ Okay, ուրեմն ասիկա ի՞նչ ըսել է։ Մենք կարիք ունենք Տիրոջը մուտքը մեր կեանքերուն մէջ որպէս յաղթող Տէր։ Եւ գիտէք, մենք շատ ծոմապահութիւն կ'ընենք վերջերս, կ'աղօթենք, բայց պատկերացուցէք իմ հետս, որ մենք այն աստիճանը կամ այն տեղը հասնենք, որ այլեւս այս պատերազմը դադրի, պէտքութիւն չունենայ։ Ո՞վ գիտէ, որ մենք մինչեւ յաւիտեան պիտի չի պատերազմենք։ Ո՞վ գիտէ։ Մենք մինչեւ վերջ, մինչեւ յաւիտեանս յաւիտենից չէ, որ մենք պիտի պատերազմենք, սիրելիներ։ Տեղ մը կայ, որ պատերազմի մէջ մենք ինչ կը ստանանք, յաղթանակ։ Անկէ ետք այլեւս պէտքութիւն չի կայ։ Եւ մենք անի է, որ կը սպասենք այս համարներուն կամ այս ճշմարտութեան համաձայն։ Եւ Յիսուս պէտք էր, որ այս մարգարէութիւնը կատարէր Երուսաղէմը իր մուտքովը, ինչո՞ւ, որպէսզի յայտարարէր, որ ինքն է այն թագաւորը, այն խոստացուած թագաւորը, որ Աստուծոյ խօսքը իր մասին կը խօսէր։ Ամէն։ Անոր համար մենք ալ պէտք է, որ այդ հաւատքը եւ սպասումը ունենանք, որ Յիսուս մեր կեանքերու մէջ տեղ մը կայ, որ պիտի մտնէ յաղթող, սիրելիս։ Անոր համար դուն կը պատերազմիս, ծոմապահութիւն կ'ընես, կը պայքարիս այն յոյսով, որ ելք կայ, յաղթանակ կայ, ճեղքում կայ եւ փառք կայ Յիսուսի անունով։ Ամէն եւ ամէն։ Լաւ, հիմա, ես իրականութեան մէջ ասի չէ քարոզին նիւթը։ Աղօթեցի նէ Տիրոջ, Տիրոջմէ ստացայ, որ խօսիմ հաղորդակցութեան մասին, հաղորդակցութեան մասին Աստուծոյ ժողովուրդին միջեւ։ Եւ ես կը մտածէի, որ Ծաղկազարդի օր, Տէր, ինչպէս անանկ նիւթ խօսիմ, կամ ինչ է կապը։ So, ընդհանրապէս սովորութիւնը կրնայ ըլլալ եղած է, որ Ծաղկազարդի վերաբերեալ նիւթ մը խօսինք։ Բայց հոն կապ մը գտայ ետքը, ես ալ ապշած էի, որ ինչպէս Տէրը յայտնեց իր խօսքին միջոցով, որ շատ կապ ունէր։ Եւ քիչ վերջ կրնամ ձեր հետը բաժնեկցիլ։ Բայց հիմակուայ կամ այսօրուայ քարոզին թեման պիտի ըլլայ հաղորդակցութիւն Աստուծոյ ժողովուրդի միջեւ, Աստուծոյ տանը անդամներուն միջեւ։ Սիրելիներ, եկէք ձեզի մէկ բան յստակացնեմ։ Գիտէք, շատ մարդիկ կը շփոթին հաղորդակցութեան եւ շփումի միջեւ։ Գիտէք, հաղորդակցութիւնը բան մըն է եւ մարդոց հետ շփուիլը բան մըն է։ Գիտէք, երբ որ կը կարդանք Գործք Առաքելոց 2:42, այս համարի մէջ ես կը նկատեմ ինչքան հաղորդակցութիւնը շատ կարեւոր բաժին մը առած է Աստուծոյ խօսքին մէջ։ Նայեցէք ինչ կ'ըսէ։ Գործք Առաքելոց 2:42։ Միշտ առաքեալներուն վարդապետութեան, միաբանութեան, հաց կտրելու եւ աղօթելու ետեւէն էին։ Ո՞վ են ասոնց։ Առաջին եկեղեցին աշակերտները։ Քանի՞ բան կ'ընէին յարատեւ ձեւով։ Չորս բան։ Ի՞նչ էին։ Կ'ըսէ, առաքեալներուն վարդապետութեան, միաբանութիւն, հաց կոտրելու եւ աղօթելու ետեւէն։ Չորս բաներ։ Հիմա, միաբանութիւնը ուրիշ թարգմանութեան մէջ, Նոր Էջմիածինի թարգմանութեան մէջը կրնանք կարդալ, եւ նրանք շարունակ առաքեալների ուսուցման, հաղորդութեան, հացի բեկման ու աղօթքների մէջ էին։ Կը տեսնենք, հոստեղ կ'ըսէ հաղորդութիւն կամ հաղորդակցութիւն։ Արաբերէնի մէջ շերիքը, անգլերէնի մէջ fellowship, այսինքն մենք չենք խօսիր հոստեղ պարզ շփումի մը մասին, մենք կը խօսինք հաղորդակցութեան։ Եւ մենք գիտենք, որ եթէ շէնք մը ունինք, սիրելիներ, գոնէ չորս կամ ամենէ քիչը, որպէսզի կրնայ աս շէնքը կայուն մնայ, պէտք է չորս հիմքեր ունենայ, չէ՞։ Եւ հիմքերէն մէկը կարծես պակսի նէ, ի՞նչ կ'ըլլայ աս շէնքը, կը ցնցուի։ Կրնայ ըլլալ դժուար մը պիտի պահէ, բայց տեղ մը կու գայ, որ կրնայ փոթորիկ մը գայ նէ կամ որեւէ մէկ երկրաշարժ մը ըլլայ նէ կամ բան մը, աս շէնքը հաստատ շատ շուտ կ'իյնայ։ Եւ հոստեղ, երբ որ Աստուծոյ եկեղեցին Յիսուսին բարձրանալէն ետք աս չորս բաներուն վրայ կը կեդրոնանային, ուրեմն անի ըսել է, որ շատ կարեւոր են, չէ՞։ Ո՞վ կը հաւատայ, որ աղօթքը ընելը շատ կարեւոր է։ Վստահ, ո՞վ կը հաւատայ, որ առաքեալներուն վարդապետութեանը լսելը շատ կարեւոր է։ Շատ կրնայ ըլլալ կը խօսուի այս հիմքերուն մասին, բայց ինչքան արդեօք մենք լսած ենք հաղորդակցութեան մասին։ Փաստօրէն, որ շատ կարեւոր է, քանի որ այս չորս հիմքերէն մէկն է։ Լաւ, եթէ ձեզի հարցնեմ, ինչքան հաղորդակցութիւն կայ, ինչքան հաղորդութիւն կայ մարդոց կամ Աստուծոյ ժողովուրդին միջեւ։ Հիմա քիչ վերջ կրնանք մենք քննել այս բանը։ Անկէ առաջ եկէք մէկ հատ համեմատութիւն մը ընենք պարզ շփուելու մէջ եւ հաղորդակցութիւն ունենալու մէջ։ Եկէք տեսնենք ինչ է տարբերութիւնը։ Դուն ալ քեզի շատ հետաքրքրական պիտի ըլլայ, սիրելիս։ Կրնայ ըլլալ բան մըն է, որ շատ չես վայելած կեանքիդ մէջ, բայց իրապէս շատ խորունկ է եւ շատ օրհնութիւն կայ մէջը հաղորդակցութիւն ունենալը մեր կեանքի մէջ։ Ուրեմն, եթէ պիտի խօսիմ շփուելու մասին, առաջին անգամ ինքը շատ խորունկ չէ, շատ խոր չէ, մակերեսային է։ Okay, անձի մը հետ կը հանդիպիս, բարեւ կու տաս, ինչպէս ես, ինչ կայ, չկայ։ Okay, ասի շփում է։ Բայց երբ որ ես կը խօսիմ հաղորդակցութեան մասին, անի ըսել է, որ ինքը խորունկ կապ մըն է։ Մենք կը խօսինք սրտէ սիրտ կապ։ Իրարու հետ կրնանք մենք կիսուիլ զգացումներ, միտքի խորհուրդներ, եւ բան մը կայ, որ շատ-շատ խորունկ է ինքը, սրտէ սիրտ, հոգիէ հոգի։ Եւ ոչ թէ մակերեսային ձեւով, արտաքին չէ, սիրելիներ, ինքը ներքին կապ մըն է անձէ դէպի միւս անձ։ Աւելի, երբ որ կը շփուիմ մարդոց հետ, կրնայ ըլլալ հարցեմ, ինչպէ՞ս ես։ Okay, լաւ եմ։ Բայց երբ որ հաղորդակցութիւն կ'ըլլայ, անձի մը կը հարցեմ, ինչպէ՞ս ես, հոնտեղ ինծի պարզապէս չ'ըսեր, որ ես լաւ եմ։ Սովորական պատասխանը չէ։ Կրնայ ըլլալ ինքը սիրտը բանայ եւ ինծի խորունկ բան մը ըսէ։ Ո՞վ կը հաւատայ, որ ասի օրհնութիւն է, սիրելիներ, մենք կարիք ունինք։ Կը հաւատա՞ս։ 100%։ Արդէն չունենալը, պակասութիւնը ըլլալը մեր կեանքի մէջ այս տեսակ անձեր կամ այս տեսակ հաղորդութիւն մարդոց հետ, մենք պիտի զգանք այն պակասութիւնը եւ պիտի զգանք ինչքան ազդած է մեր մասին։ Շփումը կրնայ ըլլալ կատարուի որեւէ մէկ անձի հետ։ Տարբեր անձերու հետ, դուն տարբեր անձերու հետ կը հանդիպիս օրուայ մէջ, գործատեղդ, համալսարանդ, դպրոցդ, չեմ գիտեր ուր, դրացիդ, եւ կրնաս շփում ունենալ, ընդհանուր խօսք, քաղաքավարութիւն յայտնել, ընդհանրապէս մարդկային յարաբերութիւնները պահելու համար։ Բայց երբ որ հաղորդակցութիւն կայ, հաղորդակցութիւնը ինքը որոշ մարդոց հետ է, որ դուն կը ստեղծես կամ կը կատարես։ Երբ որ ընդհանրապէս հաղորդակցութիւն կ'ունենամ անձի մը հետ, ինքը ես հոս կը կառուցեմ վստահութեան յարաբերութիւն մը, ապահովութեան յարաբերութիւն մը։ Ո՞վ զգացած է անձի մը հետ ապահով։ Ես ընկեր մը ունեցած եմ, կը յիշեմ, որ այնքան ապահով կը զգայի, որ ինքը իմ մասիս ամէն ինչ գիտէ։ Ես ալ իր մասին ամէն ինչ, ամէն ինչ, առանց որեւէ մէկ բան մը ծածուկ։ Բայց գիտէք, ես գիտեմ, որ այս անձին հետ շատ-շատ ապահով կը զգայի։ Շատ խորունկ հաղորդակցութիւն ունէի իր հետ։ Ցաւօք սրտով, որ ինքը ստիպուեցաւ ուրիշ երկիր երթայ եւ այն յարաբերութիւնը հիմա չեմ վայելեր, ինչպէս որ վայելած եմ։ Բայց եթէ դուն փորձած ես այս տեսակ հաղորդակցութիւն անձի մը հետ, ուրեմն դուն գիտես անոր անուշութիւնը եւ քաղցրութիւնը։ Սիրելիներ, պատկերացուցէք, որ այս հաղորդակցութիւնն է, որ Գործք Առաքելոց երկրորդ գլուխի մէջն էր, որ կը յիշուի, որ եկեղեցին այն չորս հիմքերէն մէկն էր։ Ինչքան կարեւոր է արդեօք այս հաղորդակցութիւնը։ Ինչքան այս հաղորդակցութիւնը կայ եւ ներկայ է Աստուծոյ տանը մէջ։ Կը տեսնենք քիչ վերջ։ Եթէ պիտի խօսիմ շփուելու մասին, շփում ունենալու մասին, պարզապէս բարեւներ տալ է, կատակներ ընել է, ասանկ, մակերեսային։ Բայց երբ որ խօսիմ հաղորդակցութեան մասին, ուրեմն կայ այնտեղ ժամանակ անցնել։ Գիտէք, կայ տեսակ ժամանակ անցնել պարզ մակերեսային ձեւով, կայ ալ որակաւոր ժամանակ անցնել անձի մը հետ։ Գիտէք, quality time։ Անձի մը հետ դուն ժամանակ կ'անցնես եւ իրապէս կը զգաս, որ թեթեւ ելար։ Ինքն ալ թեթեւ ելաւ, դուն քաջալերուեցաւ, ինքը քաջալերուեցաւ։ Անուշ է, չէ՞։ Հաղորդակցութիւն, իրար կ'օգնէք, իրար կողքին կը կենաք, իրար համար կ'աղօթէք, իրար հետ կը բաժնեկցիք, նոյնիսկ ձեր տկար բաժինները, նոյնիսկ ձեր ամօթները, ձեր թերի բաժինները։ Գիտէք, եթէ Յիսուսի մարմինը կը նմանցնէ Տէրը մարմինի, Յիսուսի եկեղեցին, եւ մարմինը ունի անդամներ, բայց եթէ այս անդամները իրար կապուած չեն, արդեօք կրնա՞յ ըլլալ այս մարմինը ըլլայ։ Իհարկէ ոչ։ Պէտք է որ այս անդամները իրար հետ կապուած ըլլան, որպէսզի այն մարմինը կազմուի։ Անոր համար փաստօրէն այն եկեղեցին, որ մէջը հաղորդակցութիւն չկայ, ինքը եկեղեցի չէ։ Ինքը հոգեւոր անհատներ են, կամ հոգեւոր անդամներ են, որ իրար հետ ատեն ատեն ինչ կ'ունենան, հանդիպում, կը հանդիպին, կիրակի օրը, խմբակի օրը, անկէ զատ բան մը չկայ։ Անոր համար, սիրելիս, շատ-շատ կարեւոր է հաղորդակցութեան բաժինը, որպէսզի եկեղեցին ըլլայ զօրաւոր եւ կայուն։ Հիմա երթանք Առաջին Յովհաննու 1:7։ Նայեցէք Աստուծոյ խօսքը ինչ կ'ըսէ։ Հապա, եթէ լոյսի մէջ քալենք, ինչպէս անիկա լոյսի մէջ է, իրարու հետ հաղորդակից կ'ըլլանք ու անոր Որդին Յիսուս Քրիստոսին արիւնը մեզի ամէն մեղքէն կը սրբէ։ Մէկ անգամ կարդանք, եկէք։ Հապա, եթէ լոյսի մէջ քալենք, ինչպէս անիկա լոյսի մէջ է, իրարու հետ հաղորդակից կ'ըլլանք ու անոր Որդին Յիսուս Քրիստոսին արիւնը մեզի ամէն մեղքէ կը սրբէ, ամէն։ Գիտէք, այս համարը երբ որ կը կարդայի, խաւարի մէջ չքալելը կամ լոյսի մէջ քալելը ինչի հետ կը կապէի, գիտէք, կը կապէի մեղքի հետ, այսինքն լոյսի մէջ քալել, այսինքն մեղք չգործել։ Չեմ գիտեր, եթէ դուն ալ այս ձեւով օր մը մտածեցիր, բայց տեսնէք, որ կ'ըսէ հոս լոյսի, ինչպէս անիկա լոյսի մէջ է, իրարու հետ հաղորդակից կ'ըլլաք։ Ի՞նչ կապ ունի ես լոյսի մէջ քալելս իրարու հետ հաղորդակից ըլլալու։ Մի քիչ մտածենք իրար հետ։ Այսինքն, առաջին նայուածքէն մենք կրնալ ալ մտածենք, որ իրար կախեալ չեն։ Չէ՞։ Այսինքն ես, օքէյ, պէտք է լոյսի մէջ քալեմ, ուրեմն մեղք չգործեմ, այսինքն արդարութեան մէջ ապրիմ, բայց ան ինչպէ՞ս ինծի կ'օգնէ, որ ես հաղորդութիւն ունենամ ուրիշին հետ։ Սիրելիս, հոստեղը փաստօրէն ինչ որ հասկցայ, որ երբ որ Աստուած կը խօսի, եթէ լոյսին մէջ քալենք։ Գիտէք, մեր մէջ երկու բաժին կայ։ Կայ երեւելի բաժին, կամ եւ կայ աներեւելի բաժին, կամ բաժին մը, որ երեւելի չէ։ Այն բաժինը ինքը մեր մէջն է, մեր ներսիդն է։ Ինչ կը մտածես դուն, ես չեմ կրնար տեսնել, չէ՞։ Հիմա ես ինչ կը մտածեմ, դուք կարող չէք գիտնալ ես ինչ կը մտածեմ հիմա այս վայրկեանս, կամ ինչ կը զգամ։ Կրնամ քիչիկ արտայայտել ձեզի իմ մարմնովս, թէ ինչ կը մտածեմ կամ ինչ կը զգամ։ Բայց ես կարող եմ նոյն ատեն, որ իմ մտածածէս կամ իմ զգացածէս տարբեր ձեւով արտայայտուիմ։ Կրնայ ըլլալ ես ներսէս շատ նեղացած ըլլամ, շատ բարկացած ըլլամ, բայց քեզի ցցեմ, որ ես շատ օքէյ եմ, շատ ուրախ եմ, ու դուն հաւատաս։ Անոր համար կայ երկու բաժին անձի մը մէջ։ Կայ բաժին մը, որ ինքը կրնաս յայտնել, կրնանք անոր անուն դնել լոյսի բաժին։ Կայ բաժին մըն ալ, որ ինքը քու ներքին բաժինն է, որը կրնաս անուանել խաւարի բաժին։ Օքէյ։ Հիմա չըսենք, հիմա ու հիմա չսեպենք, որ լոյսը լաւն է եւ խաւարը վատն է։ Հիմա ու հիմա, օքէյ։ Մենք հիմա կը հասկնանք ինչ Տէրը ըսել կ'ուզէ ճիշդ այս խօսքէն։ Բայց անկէ վերջ, երբ որ կը կապէ, որ մենք հաղորդակցութիւն կ'ունենանք իրարու հետ, որ երբ որ այդ բաժինը, որ քու ներսդ է, դուրս կ'ելլէ, այն ատեն քու եղբօրդ կամ քրոջդ հետ ի՞նչ կ'ունենաս։ Հաղորդակցութիւն։ Գիտէք, սիրելիներ, եթէ ես ամէն ատեն կամ իմ ընկերոջս, եղբօրս, քրոջս հետ միշտ ըլլամ լաւ, ամէն ինչ օքէյ է, բայց ես մէջէս կը տառապիմ, կը կարծէք, որ ես այն խորուն connection-ը պիտի ստեղծուի իմ եւ այս անձի միջեւ։ Չի կրնար ըլլալ, սիրելիս։ Կը ներէք, բայց եթէ տեղ մը կայ, որ ես այն համարձակութիւնը ունենամ, որ այն ծածուկ բաժինը յայտնեմ յարմար անձերուն հետ, ես կը տեսնեմ, որ այն ատեն այն connection կը ստեղծուի, երբ որ դիմացի անձը կը բաժնեկցի իմ հետս, իմ ցաւերս կրնայ ըլլալ, իմ մտահոգութիւններս, իմ նեղացուցիչ բաները, երբ որ դիմացինը կը լսէ եւ կը հասկնայ, նոյնպէս ալ ես, երբ որ ինքը կը բանայ իր սիրտը եւ կը բանայ իր կեանքը եւ կը բաժնեկցի իմ հետս այն բաները, որ իր մէջն է, այն ատեն է, սիրելիս, որ մեր մէջը ինչ պիտի ստեղծուի։ Հաղորդակցութիւն, կապ։ Եւ անիկա է, որ եկեղեցին ինչ կ'ընէ, կը միաբանէ եւ կը զօրացնէ եւ կը բարձրացնէ։ Անոր համար այս է կապը, որ Տէրը մեզի կը պատուիրէ, որ քալենք ինչի՞ մէջ, լոյսի մէջ։ Եւ անիկա ի՞նչ կ'ընէ, իրարու հետ հաղորդակից կ'ընէ։ Եւ անկէ վերջ վերջին բաժինը կը կարդանք համարին մէջ, կ'ըսէ. «Ու անոր Որդին Յիսուս Քրիստոսին արիւնը մեզ ամէն մեղքէ կը սրբէ»։ Այսինքն, դուն երբ որ հաղորդակցութիւն կ'ունենաս անձի մը հետ եւ այն թերի բաժինները ելլէ։ Գիտէք, երբ որ երկու անձ իրար կը մօտենան, կը սկսին դեֆոները ելլել մէջտեղ։ Քանի իրար հետ հեռու ենք, կրնայ ըլլալ շատ բաներ յայտնի չըլլայ, բայց երբ որ անձի մը մօտենանք, հոնտեղը կը զգանք, կը տեսնենք իրեն այն թերի բաժինները կամ այն բաժինները, որ ամէն մարդ չի գիտեր։ Հիմա այն հաղորդակցութեան մէջն է, որ Յիսուսի ներկայ կ'ըլլայ եւ Տիրոջը արիւնը ի՞նչ կ'ընէ, ամէն մեղք կամ թերութիւն կամ տկարութիւն կը մաքրէ եւ կը սրբէ, սիրելիս։ Օրհնութիւն է, երբ որ մենք ունենանք հաղորդակցութիւն ուրիշ անձերու հետ, ճիշդ անձերու հետ։ Եւ արդեօք աւելի ճիշդ անձեր կան, քան թէ Տիրոջը տունը եւ Տիրոջը եկեղեցին։ Հրաշալի է մեր Տէրը։ Ամէն։ Այսօր մարդիկ ինչքան վարժուած են ուրիշ իրավիճակ ապրիլ, իրենց իսկական վիճակէն տարբեր իրավիճակ ապրին եւ ցցեն։ Ինքը բան մը կը մտածէ, բայց ուրիշ բան մը կ'ըսէ։ Ինքը բան մը կը զգայ, բայց ուրիշ բան մը կ'ընէ։ քու հետդ կրնայ ըլլալ կը խնդայ, բայց ինքը քու դէմդ հակառակութիւն կը մտածէ։ Կրնայ ըլլալ ինքը քեզի սէր կը յայտնէ, կրնայ ըլլալ դուն այս բանը կ'ընես։ Կրնայ ըլլալ դուն անձէն շատ բարկացած ես, բայց սիրելիս, ջիգերս, սիրեմ։ Բայց ինքը մէջը շատ շատ դուն լեցուած ես իրեն հանդէպ։ Շատ կայ այսօր աշխարհի մէջ։ Եւ գիտէք, Աստուծոյ ժողովուրդը ի վերջոյ ուրտեղէ՞ն եկած է։ Աշխարհի մէջէն, բոլորնիս ալ աշխարհէն եկանք, չէ՞։ Եւ շատ ատեններ ցաւօք սրտով, որ աս աշխարհային կերպերն են, որ մենք մեր հետը կը բերենք եկեղեցիի մէջ։ Գիտէք ինչու՞։ Պատասխանը պարզապէս, որ մենք մնանք ապահով։ Քանի որ մենք գիտենք անցեալին, երբ որ մենք արտայայտուած ենք, երբ որ մենք եղած ենք թափանցիկ, հոնտեղը կերած ենք հարուածներ, կերած ենք ապտակներ կամ չեմ գիտեր ինչ։ So անոր համար աւելի ապահովը ի՞նչ է, ես մնամ ծածկուած, թող մէկը չգիտնայ։ Թող մէկը, ինչու բաժնեկցիմ։ Սխալդ մէկու մը մի յայտներ, տկարութիւնդ մէկու մը մի յայտներ։ Այս տեսակ գաղափարներ են, որ կարծես հաստատուեցան մեր մտքին մէջը։ Բայց սիրելիներ, Աստուծոյ խօսքին համաձայն, որ այն բաժինները ի՞նչ կրնայ ըլլալ մնան, ոչ մաքրուած։ Շատ ատեններ, սիրելիներ, մենք կարիք ունենք մեր այն տկար բաժինը ճիշդ անձերու հետ յայտնուելու, քանի որ պիտի չի ըլլայ իսկական մաքրուիլ։ Նայեցէք Յակոբու 5:16։ Շատ շատ համապատասխան բան մը կ'ըսէ։ Կարդանք բոլորնիս ալ։ Յակոբու 5:16։ Կ'ըսէ. «Ձեր յանցանքները իրարու խոստովանեցէք ու աղօթք ըրէք իրարու համար, որպէսզի բժշկուիք, արդարին ջերմեռանդ աղօթքը շատ ազդեցութիւն ունի»։ Այսինքն կ'ըսէ, որ իրար նոյնիսկ ձեր տկար բաժինները, ձեր մեղքերը նոյնիսկ խոստովանեցէք, որ ի՞նչ ըլլայ, բժշկուի։ Այսինքն, երբ որ մենք կը խօսինք բժշկութեան մասին, մենք կը խօսինք ազատագրման մասին, սիրելիներ։ Տէրը երբ որ կը բուժէր, նոյն ատենը կ'ազատագրէր։ Շատ ատեններ, երբ որ մենք ներքին բուժման կարիք ունենք, մենք կարիք ունենք ազատագրուելու։ Ինչպէս մեր քոյրիկն ալ ժամանակ մը առաջ նորէն քարոզեց այս նիւթին վերաբերեալ, որ մենք եթէ չազատագրուինք, չենք բուժուիր, բայց հոստեղը կ'ըսէ, որ շատ ատեններ մենք կարիք ունենք մեր եղբայրներուն եւ մեր քոյրերուն, որպէսզի մենք կրնանք ազատագրուիլ եւ բուժուիլ։ Հետս էք։ Ամէն, պարզ է։ Եկէք ամէն ըսենք Տիրոջը։ Հալելույա։ Փառք Յիսուսին։ Սիրելիներ, միշտ միտքերնիդ պահեցէք, ինչ որ խաւարի մէջ է, ինչ որ ծածկուած է քու կեանքիդ մէջ, կը խօսիմ կոր թերի բաժիններուն մասին։ Անիկա զօրաւոր կէտ է սատանային քու կեանքիդ մէջ։ Բաժին մըն է, որ սատանան շատ կրնայ ըլլալ, որ ինքը բռնած ըլլայ։ Ինչու՞, քանի որ այն բաժինը դեռ ծածուկի մէջ է։ Ինչ բան որ դուն լոյսի կը հանես, այն ատեն սատանան իշխանութիւն չունի, որ բռնած մնայ այդ բաժինը։ Բաներ մը կայ, որ կրնայ ըլլալ կեանքիդ մէջ տկարութիւններ կամ մեղքեր, որ մէկն ալ չի գիտեր տակաւին։ Կրնաս, սիրելիս, անձ մը գտնել, յարմար անձ։ Քիչ վերջ կը խօսինք ինչպէս մենք կրնանք այն ճիշդ հաղորդակցութիւնը ունենալ։ Բայց անիկա երբ որ լոյսը ելլէ ճիշդ տեղը, հաւատացէք, կ'ըսեմ, արդէն, չեմ գիտեր, կրնայ ըլլալ 150 ազատագրումը արդէն ինքնաբերաբար կատարուած ըլլայ։ Շատ կը դիւրինցնէ, շատ կը պարզացնէ։ Լաւ, եթէ հարցնեմ ձեզի հիմա, կարեւոր հարցումը, կրնայ ըլլալ այն հարցումը միտքերնիդ կու գայ կոր, որ որո՞ւն կը խօսիմ։ Արդեօք կա՞յ անձ մը, որ ես կրնամ իրապէս իրեն խօսիլ։ Կա՞յ արդեօք այս օրերուս մէջ յարմար անձ մը, վստահելի անձ մը, որ կը խօսիմ իրեն եւ օր մը չի գար այն խօսածս առնէ եւ իմ գլուխիս ետ զարնէ։ Կա՞յ այսպիսի անձեր։ Կրնայ ըլլալ քիչ են, բայց կրնա՞նք մենք ըլլալ այն անձերը։ Հարցումը կամ պատասխանը այս հարցումին ինքը՝ այո, ինչո՞ւ կամչնաք կոր։ Այո, կրնանք։ Պէտք է որ ըլլանք, աւելի ճիշդը, օքէյ։ So, անոր համար մեր պարտականութիւնն է, սիրելիներ, այն անձերը ըլլանք, որ մենք պատրաստ ենք հաղորդակցելու եւ պատրաստ ենք ընդունելու այն հաղորդակցութիւնը ուրիշներէն։ Ամէն։ Ամէն։ Լաւ, եկէք քիչիկ, երբ որ հաղորդակցութիւնը ըլլայ, կրնանք երկու բաժին, երկու անձի միջեւ կ'ըլլայ այս հաղորդակցութիւնը, չէ՞։ Կրնանք ըլլալ առաջինը անուանենք հաղորդողը եւ միւսը անուանենք ընդունողը։ Okay։ Մէկը, որ ինքը իր սիրտը կը բանայ թափանցիկօրէն եւ կ'ուզէ բան մը բաժնեկցի եւ հաղորդակցութիւն ունենայ կամ հաղորդի ուրիշ անձի մը հետ։ Ի՞նչ պէտք է կամ ի՞նչ կը սպասուի այս անձէն։ Okay։ Պիտի խօսինք քիչ վերջն ալ, ընդունողէն ալ ինչ կը սպասուի։ Շատ-շատ կարեւոր է եւ միտքերնիս պահենք, սիրելիներ։ Առաջին հերթին այն անձը, որ պիտի հաղորդակցի, իրմէ կը սպասուի խոնարհութիւն։ Գիտէք, խոնարհութիւն չունենանք, մենք չենք կրնար մեր սիրտերը բանալ։ Մենք միշտ ատեններ կ'ուզենք մեր պատկերը մարդոց առջեւ չցնցուի կամ չփոխուի։ Մնամ ան լաւ պատկերով անձը։ Սիրելիներ, ասի հպարտութիւնն է իր արմատը։ Մենք կարիք չունենք, որ մենք մեր ուժովը լաւ ըլլանք, մենք կարիք ունենք Յիսուսին արդարութեանը։ Անոր համար թող հիչ արգելք չըլլայ այն քու անձնական պատկերը, ըսեմ, կամ քու անձնական ինքնաարդարացման, ըսենք, մտածելակերպը, որ դուն երթաս եւ իրապէս պէտք եղած ատենը հաղորդակցիս։ Երկրորդ բաժինը կը սպասուի իրմէ թափանցիկ ըլլայ, իր զգացումներովը, իր մտքերով, իր փափաքներով, իր վիճակով թափանցիկ։ Ոչ թէ որ ես ինչ բան մը կայ իմ մէջս, բայց ես ուրիշ բան մըն է, որ ուրիշին կը փոխանցեմ։ Երրորդը ըլլայ անկեղծ, անկեղծ, պարզ։ Գիտէք, խորամանկութիւն բառը, Աստուծոյ խօսքը մեզի շատ կը պատուիրէ, որ իրար հետ խորամանկ չըլլանք, սիրելիներ։ Խորամանկ վատ ձեւով որ կ'ըսեմ։ Խորամանկ, որ ես կը մտածեմ ինչ ըսեմ եւ ինչ չըսեմ ու ինչ իրար դէմ պիտի պահենք։ Գիտէք, ատեններ մարդիկ իրար դէմ բաներ կը պահեն, զէնքեր, որ պէտք եղած ատենը գործածէ, ասի ապահովութեան համար է։ Ամէն թուղթերդ, արաբերէնով կ'ըսեն, إنه ما تكشف كل أوراقك։ Անանկ չե՞ն ըսեր։ Բայց սիրելիներ, Աստուծոյ տանը մէջ այս բաները պէտք չէ ըլլայ։ Անկեղծութիւն։ Յաջորդ կէտը, ընդունիլ, որ մեր դիմացի անձը կատարեալ չէ։ Այսինքն, նոյնիսկ կրնայ ըլլալ քու խօսածդ կատարեալ ձեւով ինքը չստանայ։ Ինքը ի վերջոյ Աստուած չենք մենք, չէ՞։ Այսինքն, կրնայ ըլլալ քիչիկ ոչ կատարեալ վարմունք մը յայտնուի, կրնայ ըլլալ ինքը ճիշդ ձեւով չհասկնայ, ճիշդ ձեւով չքաջալերէ։ So, մեր դիմացի անձը կատարեալ անձ չէ։ Հինգերորդը, մենք կարիք ունենք անցեալին մեղքերը կամ սխալները, որ ուրիշներէն են, մեզի հանդէպ ներենք, սիրելիս։ Գիտէք, ամենէ մեծ բաժինը, որ կ'արգիլէ, որ մենք հաղորդութիւն ունենանք անձերուն հետ, ինքը մեր անցեալին վէրքերն են։ Համաձա՞յն էք հետս։ Գիտէք, երբ որ մենք վիրաւորուած ենք, մենք դժուարութիւն կ'ունենանք իրար հետ հաղորդակցելու։ Մարդիկ կը զգամ, եւ ես ալ ինկած եմ այս սխալի մէջ, որ կարծես տեղ մը կու գայ, որ okay, հեռանամ։ Շատ ատեններ կը մտածենք, որ okay, այլեւս չի ա տարբերիր շատ հետդ կամ հետս։ إنه خلاص, թող չըլլայ, այն յարաբերութիւնն ա թող չըլլայ։ Սիրելիս, հիմա կրնանք հասկնալ մենք, որ ինչքան մեր յարաբերութիւնները մեր կեանքերուն մէջ ինչքան կարեւոր են եւ ինչքան արժէք ունին, սիրելիներ։ Չեմ յիշեր, որ առիթին էր, երբ որ նորէն աս նոյն բանը ըսի, որ մի պարզապէս վազ անցնիր քու յարաբերութիւններէդ։ Յարաբերութիւնները ինքը օրհնութիւն են Տիրոջմէ քու կեանքիդ մէջ։ Այնքան մարդիկ վազ կ'անցնին իրենց ընտանեկան յարաբերութիւններէ, ազգականներու հետ, ընկերներու հետ, ծանօթներու հետ։ Պարզապէս հասկնալի է այն բաժինը, որ անձը վիրաւորուած է։ Բայց սիրելիս, ատեններ մենք կարիք ունենք պէտք եղած ատենը, ճիշդ ատենը, որ մեր յարաբերութիւններու համար ինչ ընենք, պատերազմինք նոյնիսկ։ Քանի որ այս յարաբերութիւնները Աստուծմէ է, եւ Աստուած կ'օգտագործէ այս յարաբերութիւնները, որ ըլլան օրհնութիւն քու կեանքիդ մէջ։ Անոր համար պարզապէս թող չըլլայ, գիտէք, ժամանակ մը վերջ անձ մը կ'ըլլայ առանձնացած, ասկէ վիրաւորուած, անկէ վիրաւորուած, միւսէն չեմ գիտեր ինչ եղած։ Ժամանակ մը վերջ կը տեսնէք անձը բան չունի, այդ փափաքը չունի, որ մարդոց նորէն ալ մօտենայ։ Ինչքան մարդիկ կ'երթան եկեղեցի, գիտէք, կ'երթան որպէս պարզապէս այցելողներ կամ յաճախորդներ։ Այսինքն, երթամ, աղօթեմ, աղօթքս տունս երթամ։ Սիրելիներ, չի բաւեր։ Եթէ ես եկեղեցիէն բաժին մը չկազմեմ լաւ եւ խորունկ յարաբերութիւններով, ուրեմն ես օրհնուած չեմ պէտք եղածին պէս, սիրելիս։ Աստուծոյ եկեղեցին է, որ ամէն Տիրոջը խոստումները կ'ընդունի, Տիրոջը գործը կ'ընդունի, զօրութիւնը կ'ընդունի, ինչպէս որ պիտի տեսնենք քիչ վերջ։ Անոր համար մի ձգեր, որ այն վէրքերը քեզի քիչ-քիչ առանձնացնէ։ Կը հասկնամ, որ ցաւ կայ, կը հասկնամ, որ վէրք կայ, բայց նոյն ատեն քիչ վերջ պիտի տեսնենք, որ ինչպէս Տիրոջը զօրութիւնը կայ, որ կը բժշկէ նոյնիսկ ալ մեր սրտերը։ Անոր համար, սիրելիներ, մի ձգեր այն վախը այն վէրքերէն, որ քեզի առանձնացնէ Յիսուսի անունով։ Գիտէք, ներումին բաժինին մէկ հատ բան մը, ասանկ նոր յայտնութիւն մը առի, քարոզիչի մը միջոցով էր, անկեղծօրէն։ Գիտէք, Աստուած երբ որ կը ներէ մեզի, մենք եթէ պիտի ներենք կամ պիտի գիտնանք ինչպէս պիտի ներենք, պիտի գիտնանք Աստուած մեզի ինչպէս ներեց, չէ՞։ Լաւ, ձեզի հարցեմ, եթէ մենք մեղք մը գործեցինք եւ Աստծոյ հանդէպ եւ ապաշխարած դարձանք Տիրոջը, Տէրը ի՞նչ կ'ընէ այն մեղքովը։ Կրնաք ըսել մէկ բառ։ Կը մոռնայ, ճիշդ։ Այսինքն, եթէ գալ անգամ գամ եւ ես նորէն մեղք գործեմ, քանի՞ մեղք կ'ըլլայ Տիրոջը համար, որ ես գործած եմ։ Տիրոջը համար կ'ըլլայ դուն ասի առաջին անգամ մեղանչող։ Այսինքն, անանկ մէկ չէ, որ դուն 100 անգամ աս բանը ըրած ես ու երբ ինչքան քեզ պիտի դիմանամ։ Աստծոյ համար անանկ չէ։ Տիրոջ խօսքը կ'ըսէ, որ մեր մեղքերը ո՞ւր նետեց։ Մոռացկութեան ծովու մէջ կամ չէ, մոռցաւ Տէրը, մոռցաւ։ Այսինքն, դուն երբ որ մեղք ընես, Տիրոջը ինքը առաջին անգամն է եւ ոչ թէ 100-րդ անգամը։ Մենք ատեն մեր կեանքի մէջ տեղ մը կը հասնի, որ ես մինչեւ ե՞րբ պիտի դիմանամ քեզի։ Գիտէք, ընտանիքներ ատեններ ասանկ հանդիպումներ կ'ունենան իրենց պզտիկներու հետ։ Հոնտեղ գիտէք արդէն, որ շատ լուրջ տեղ արդէն հասած է հարցը։ Ես քեզի մինչեւ ե՞րբ պիտի դիմանամ, եկուր արդէն մէկ հատ կտեսնենք, որ վախցուց երեխային։ Անոր համար, գիտէք, կը խնդանք, բայց իրաւ իրականութիւն է։ Եթէ մայրեր կան, որ անանկ ըրած են իրենց երեխաներուն հետ, պէտք է ապաշխարեն։ Եւ ամէն մայրերը, որ ըրած են այսպէս, ըսեն, համա շատ են ամէնները, չէի սպասեր։ Լաւ, ասիկա մեր կեանքերուն մէջ բան մըն է, որ կը պատահի, սիրելիներ։ Այսինքն, տեղ մը կը հասնի, որ է խալաս, լա հոն ու պս։ Աստծոյ հետ անանկ բան մը չի կայ։ Okay։ Փառք Տիրոջ, որ անանկ բան մը չի կայ։ Քանի որ եթէ ըլլար նէ արդէն, գիտէք, որ մենք ամէնքնիս ալ ուր պիտի ըլլայինք։ So, անոր համար, սիրելիներ, ինչպէս որ Աստուած մեզի կը ներէ, մեզմէ նորէն կը սպասուի, որ նոյն աստուածային կերպով, այն ձեւով ներենք, ինչպէս որ Աստուած մեզի ներած է։ Անոր համար, երբ որ կը սխալի անձ մը, պարզապէս կը ներենք մենք։ Այն կարողութիւնը կ'ունենամ, որ ներեմ այն սխալը։ Իհարկէ, կայ բաժին մը, որ անձ մը պէտք չէ, որ պէտք է, այսինքն, ապաշխարութեան բաժին մը ըլլայ, անիկա տարբեր նիւթ է, չեմ ուզեր մտնել, բայց կ'ուզեմ ատ քու բաժինդ, որ դուն առողջ ըլլաս սրտովդ եւ ազատ ըլլաս ներումի միջոցով։ Եւ վերջին կէտը, որ կը սպասուի հաղորդող անձէն, որ ինքը յայտնէ միւս անձին ձեւով մը, որ ինքը ինչ կարիք ունի։ Շատ ատեններ դիմացինները, սիրելիներ, չեն գիտեր մենք ինչ կարիք ունինք։ Կրնաս յայտնել քու կարիքներդ։ Այս հաղորդակցութիւնը մտերիմ ընկերներու մէջ կրնայ ըլլալ, ամուսին եւ կին, մայր եւ աղջիկ, չեմ գիտեր, ամէնուն միջեւ, քոյր եւ եղբօր միջեւ։ Շատ ատեններ մենք կարիք ունինք, որ յստակացնենք մենք ինչ կարիք ունինք։ Օրինակի համար, ըսեմ անձին, որ ես ինձի համար շատ կարեւոր է գաղտնապահութիւնը, օրինակի համար։ Ինձի համար շատ կարեւոր է, որ դուն ինձի զգամ, որ կը լսես ինչ որ կ'ըսեմ, հետաքրքրութիւնով, այսինքն։ So դուն կարիքներ ունիս, որպէսզի կրնաս հանգիստ զգալ եւ ապահով զգալ, կրնաս յայտնել եւ խօսիլ միւս անձին, որ դուն ինչի կարիք ունիս։ Հիմա եթէ գանք միւս անձին, որն է ստացող անձը, ի՞նչ կը սպասուի միւս անձերէն։ Շատ բաներ։ Առաջին, նորէն խոնարհութիւն։ Շատ ատեններ մենք պատրաստութիւն չունինք, որ դիմացինին բանը լսենք, հարցը կամ պրոբլեմը, տկարութիւնը, դերդը, չեմ գիտեր ինչ։ Բայց խոնարհութիւն ատեններ կ'ուզէ մեզմէ, որ մենք իրապէս պատրաստ ըլլանք, որ լսենք։ Եւ ասի ընդհանրապէս մեծ հարց չէ։ Այսինքն, եկե մէկումը ըսես թէ քեզի ըսելիք ունիմ, 199 կը զգամ, որ սիրով կ'ընդունի քեզի։ Կը լսէ, այսինքն, հա, եղբայրս, եկուր, եկուր ըսէ, կը լսեմ քեզի։ Okay, բայց հարցը ատկէ վերջ է։ Ան լսելէն վերջ ինքը ինչպէս պիտի վարուի այն բանին հետ, որ ես իրեն կ'ըսեմ։ Ուրեմն երկրորդ կէտը, որ պէտք է անմոյս անձէն, լսել ուշադրութեամբ։ Գիտէք, ատեններ կը խօսիս անձի հետ, բայց կը զգաս, որ ինքը հետը չէ։ Եղա՞ծ է անանկ բան մը, որ կը խօսիս դուն բան մը, բայց ինքը ներկայ չէ։ Կրնայ ըլլալ ինքը սելուլերի մէջ հետն է, կամ կրնայ ըլլալ ինքը ցրուած է, կամ կրնայ ըլլալ դուն բան մը կը խօսիս եւ ինքն ալ ուրիշ տեղ է։ Բայց մենք կարիք ունինք, երբ որ անձ մը գայ լսէ, խօսի մեզի բան մը, պարզապէս լսէ, ներկայ եղիր, okay։ Փորձէ ասանկ անջատուիր ուրիշ բաների եւ անձի հետը ըլլայ, սիրելի, քանի որ ինչ որ կը խօսի դիմացի անձը ինքը կարեւոր բան մըն է։ Օգուտ բաներ են ինչ որ կ'ըսեմ։ Լաւ, յաջորդը։ Գիտէք, մէկ հատ օրինակ մը կը յիշեմ, անձի մը հետ պատահեցաւ, որ անձը ինծի յայտնած էր, որ եղբայրս, կը լսեմ քեզի, եկուր ինծի ըսէ։ Եւ ես, okay, ըսի, շատ ալ իրեն բան մը ըսի, ասանկ private բան մը, ասանկ շատ անձնական բանով մը բաժնեկցեցայ հետը։ Խօսեցայ, վերջացուցի, okay, ըսաւ։ Այսինքն ես այնքան ջանք ըրած եմ, գիտէք, մենք տղամարդիկս, տղամարդիկը աւելի քիչ, չեմ գիտեր կը համաձայնիք նէ տղամարդիկ, որ մենք աւելի քիչ դժուար կ'արտայայտուինք։ Աւելի կրնայ ըլլալ քոյրերը աւելի դիւրինութեամբ կրնայ ըլլալ արտայայտեն իրենց ինչ կը զգան կամ ինչ կը մտածեն, բայց մեզի համար ջանք, ինծի համար շատ դիւրին չէ։ Անոր համար երբ որ խօսիմ նէ, իրապէս ջանք ըրած կ'ըլլամ։ So վերջը reaction ինքը, «Oh, no, okay»։ Լաւ, ես բան մը կը սպասեմ կոր, արձագանք մը, միտք մը, եղբայրս բան մը ըսէ, բան մը չկայ։ Հոնտեղ գիտցայ, որ կարծես սխալ քայլն էր։ Անոր համար, սիրելիներ, մեզմէ պահանջուած է, երբ որ անձ մը բան մը մեր հետը խօսի, իրապէս հետաքրքրութիւն ցուցնենք, սիրելիներ։ Երրորդ կէտը, որ մի դատեր։ Այսինքն, եթէ մէկը գայ ու քու հետդ բաժնեկցի տկար բաժին մը իր կեանքէն, մի դատեր։ Շատ ատեններ, գիտէք, հարցը որ կ'ըլլայ, որ երբ որ դուն անձի մը բան մը կ'ըսես, քու տկար բաժինդ կ'ըսես, իր նայուածքը քեզի հանդէպ կրնայ ըլլալ կը փոխուի։ Պատահա՞ծ է ձեր հետը։ Պատահած է, ամէնքնուս հետ պատահած է։ Բայց անոր համար մենք չըլլանք այն մարդիկը, սիրելիներ։ Ա, աս մարդը անանկ է ուրեմն։ Ես ա բան մը կը կարծէի իրեն։ Շատ կ'ըլլայ այս բանը, սիրելիներ։ Եւ մարդիկ, ցաւօք սրտով, որ մարդիկ իրար ինչպէս կը գնահատեն։ Շատ ատեններ արտաքին բաներով։ Անոր համար, երբ որ իրենց, ասանկ, խորունկ բաներ ճանչնան իրենց մասին, կրնայ ըլլալ իրենց նայուածքը լման կը տարբերի։ Անի ալ մեզմէ թերութիւն է, սիրելիներ, եթէ մենք աս ձեւով կը գնահատենք մարդոց։ Մենք անանկ մէկ հատ կը նայենք անձին, առաջին, ասանկ, նայուածքով, հայեացքով, կրնայ ըլլալ կ'ըսենք, աս անձը յարգելի անձ է։ So տարբեր կը վարուիս հետը։ Ուրիշ անձ մը կու գայ, որ ասի շատ ինքնավստահ չէ։ Գիտէք, ասի շատ ատեններ դուն յստակ ձեւով չես մտածեր, բայց բան մըն է, որ արագ մը քու մէջդ բան կ'առնես։ Ասանկ data կ'առնես, չէ՞։ Արագ։ Եւ քու վարուելակերպդ կը որոշես։ Սիրելիներ, մենք որպէս Աստուծոյ ժողովուրդ, մեր վարուելակերպը մարդոց հետ պէտք չէ որ ըլլայ կախեալ իր վիճակին հետ։ Ասի դժուար ճշմարտութիւն է, բայց իրականութիւն է։ Մեր վարուելակերպը մարդոց հետ պէտք է որ ըլլայ կախեալ ինչի, գիտէ՞ք։ Տիրոջը խօսքին, Տիրոջը սիրոյ, Տիրոջը վարուելակերպին, որ Տէրը ինչպէս վարուեցաւ մեր հետը, երբ որ մենք ամենէ փիս տգեղ տեղերն էինք։ Այն ատեն կրնար ըլլալ Աստուած, եթէ անանկ պիտի վարուէր նէ մեր հետ, ինչպէս որ մենք կը վարուինք, մեզի նոյնիսկ կը լքէր, կրնար ըլլալ մեր երեսին չէր նայեր, քանի որ այնքան վատ տգեղ վիճակի մէջ էինք։ Անոր համար, երբ որ մարդ մը քեզի իր բաժին տկարութիւնը ըսէ, մի դատեր։ Ինչպէս անանկ կ'ընէ ասիկա, ինչպէս, Մա ինքը եկած է քու հետդ բաժնեկցելու, ինքը չի գիտեր արդեօք, որ ինքը տկար է, ինքը չի գիտեր, որ այս բաժինը թերի է։ Ինքը կ'ուզէ, որ մէկը իրեն պարզապէս քաջալերէ, իր կողքին կենայ։ Երբ որ դուն ալ կու գաս այն տկարութիւնը կ'առնես եւ անոր հիման վրայ հետը կը վարուիս, շատ ատեններ ուղղակիօրէն չ'ըլլար, սիրելիներ, բայց մարդիկ կը զգան։ Ատեններ կը զգան, որ քու վարուելակերպդ իր հետը տարբերեցաւ։ Յարգանքդ իրեն հանդէպ կրնայ ըլլալ փոխուեցաւ։ Գիտէք, սիրելիներ, անի շատ վիրաւորիչ բաժին մը կ'ըլլայ։ Քանի որ դուն երբ որ պէտք է որ ամօթը տեսնես կամ թերի բաժին տեսնես մարդու մէջ, պէտք է որ դուն ի՞նչ ընես, գիտե՞ս։ Աչքերդ գոց։ Այսինքն դուն իրեն կողքին պիտի կենաս, օգնես, պէտք եղած ատենը Յիսուսի խօսքով, զօրութիւնով աղօթես, մաքրես իրեն, բայց դուն ի՞նչ, աչքերդ գոց։ Աստուծոյ խօսքը կ'ըսէ, որ սէրը ի՞նչ կ'ընէ, շատ ամօթներ եւ մեղքեր ի՞նչ կ'ընէ, կը ծածկէ, այսինքն ես չեմ տեսներ։ Այսինքն, երբ որ գիտնամ այս տկար բաժինը մարդու մէջ, անկէ առաջ եւ անկէ վերջ իմ նայուածքս եւ վարուելակերպս իրեն հանդէպ ի՞նչ է, նոյնն է, չի փոխուիր։ Քանի որ ես իր տկարութիւնովը չէ, որ իրեն կը գնահատեմ, ոչ ալ իր ձեռքբերումներով կամ իր զօրաւոր կէտերով, որ իրեն կը գնահատեմ։ Կը գնահատեմ, որ ինքը Աստուծոյ զաւակն է։ Աստուծոյ հաւասար արժէքով, յարգանքով եւ ամէն ինչով։ Ամէն, սիրելիներ։ Ամէն։ Ամէն։ Անոր համար չըլլայ, որ դուն, երբ որ տեսնես այդ տկար բաժինը, դատապարտողական ձեւով վարուիս կամ տեսնես։ Չորրորդ կէտը, պէտք է որ պատրաստ ըլլանք, սիրելիներ, որ մենք ներողութիւն նոյնիսկ խնդրենք կամ ապաշխարենք այն ըրած սխալներու պատճառով, որ ըրած ենք իրար հանդէպ։ Երբ որ, գիտէք, երբ որ անձ մը, դուն կը խօսիս անձի մը քու բան մը, որ ինքը քեզի ըրաւ եւ դուն վիրաւորուեցար։ Okay։ Եւ այն անձը անի նկատի կ'առնէ եւ շատ կարեւորութիւն կու տայ, եւ իրապէս կը նեղանայ, որ ինքը քեզի նեղացուց։ Եւ նոյնիսկ քեզի պատրաստ կ'ըլլայ ներողութիւն խնդրէ։ Ո՞վ համաձայն է հետս, որ այս զգացումը շատ անուշ է։ Շատ ատեններ կրնայ ըլլալ անձ, որ քեզի վիրաւորած է, դուն կ'երեւակայես, որ այս անձը գայ քեզի այս ձեւով վարուի, ու կը զգաս, ախ, երանի անանկ ըլլայ։ Չէ՞։ Սիրելիներ, երբ որ հաղորդակցութիւն կ'ըլլայ մարդոց մէջ կամ Աստուծոյ եկեղեցի անդամներու միջեւ, ամօթները, տկարութիւնները, մեղքերը պիտի ելլեն։ Բան մը չէ, որ ինքը կատարեալ է, սիրելիներ։ Բայց գիտէք, երբ որ անձեր կը բաժնեկցին իրար հանդէպ ըրած սխալները եւ կ'ընդունին եւ կ'ապաշխարեն, անիկա այն յարաբերութիւնը ի՞նչ կը զգայ, կ'ըլլայ, կը զօրանայ կամ կը տկարանայ։ Շատ աւելի կը զօրանայ։ Եւ ամէն այն մօտիկ անձերը, որ գիտեն, որ շատ մտերիմ յարաբերութիւններ ունին, նոյնիսկ ամուսին եւ կիներ, որ իրենց այն ամուսին կիները չեն, որ, այսինքն ես վկայութիւններէ կը լսեմ, որ այն զոյգերը չեն, որ իրար հետ օր մը օրանց չեն սխալած, որ շատ զօրաւոր յարաբերութիւն ունին։ No, իրենց շատ կրնայ ըլլալ սխալած են իրար հանդէպ, բայց ինչ տեսակ վարուած են անկէ ետք, անի է որ տարբերութիւն ըրած է։ Կամ ժամանակ ընթացքին իրենց իրարմէ աւելի հեռացած են, կամ ալ ինչ եղած են, իրար աւելի միաբանուած։ Ինչու՞, քանի որ իրենց հետաքրքրած է դիմացինի ցաւը, երբ որ անձ մը կու գայ եւ կը բաժնեկցի իմ հետս այն ցաւը, որ ես պատճառած եմ իրեն, եւ անի նկատի կ'առնեմ եւ կարեւորութիւն կու տամ եւ իրապէս կը շտկեմ ճիշդ ձեւով, խոնարհաբար, պարզապէս այն անձը ինչ կ'ըլլայ, աւելի կը մօտենայ ինծի, աւելի կը մօտենամ իրեն։ Համաձա՞յն էք հետս։ Լաւ, գանք հարցումին։ Ի՞նչ է կապը այս խօսքին եւ այսօրուայ հետ։ Այսօր Ծաղկազարդի տօն է, Ծաղկազարդի օր է։ Եղբայրս, կխնդրեմ, որ գաս եւ նուագես հաճիս։ Ի՞նչ է կապը արդեօք։ Մենք կարդացինք Զաքարիայի մէջ, չէ՞։ Զաքարիա քանի՞երորդ գլուխն էր, որ երբ որ կարդացինք մարգարէութիւնը Յիսուսի մուտքին մասին, Զաքարիա 9։ Երբ որ ես Զաքարիա ամէն գիրքը կը կարդայի, շատ ապշած մնացի, երբ որ երկու գլուխ առաջ, 7-րդ համարի մէջ, Տէրը, Աստուծոյ խօսքը, նայեցէք ինչ կ'ըսէ, կ'ուզեմ կարդանք, որ տեսնենք Աստուծոյ խօսքը ինչ կ'ըսէ։ Շատ կ'ուզեմ կեդրոնանանք։ Զաքարիա 7, 5-էն 6 եւ 9-էն 13։ Այս երկրին բոլոր ժողովուրդին ու քահանաներուն ըսէ։ Ո՞վ են ժողովուրդը եւ քահանաները Հին Կտակարանին մէջ։ Որո՞ւն կը նշանակէ։ Մեզի, չէ՞, ժողովուրդը ո՞վ է։ Մենք ենք։ Ղեկավարներուն կամ քահանաներուն, կրնաս ըսել հովիւները, աւագները, խօսքը բոլոր իր եկեղեցին է։ Կ'ըսէ, այս 70 տարին, երբ հինգերորդ եւ եօթերորդ ամսուն մէջ ծոմապահութիւն կ'ընէք ու սուգ կը բռնէիք, միթէ ինծի համար ծոմապահութիւն կ'ընէք։ Ու երբ կ'ուտէք ու կը խմէք, ձեզի համար չէ՞ք ուտեր ու ձեզի համար չէի՞ք խմեր։ Գիտէք, սիրելիներ, մենք հիմա ծոմապահութիւններ կ'ունենանք որ։ Այս խօսքը կրնայ ըլլալ մեզի ալ կ'հետաքրքրէ, մեզի կը պատկանի։ Նայեցէք ինչ կ'ըսէ Աստուած, Աստուած է որ կը խօսի, սիրելիներ։ Եկէք տեսնենք ինչ է Աստուծոյ, մեր Աստուծոյ ցաւը, սրտին ցաւը։ 9-րդ համարը երթանք։ Կ'ըսէ. «Արդար դատաստան տեսէք, ու ձեզմէ ամէն մէկը իր եղբօրը ողորմութիւն ու գթութիւն թող ընէ»։ Սիրելիներ, մենք ատեններ այնքան խիստ ձեւով կը վարուինք իրար հանդէպ, որ Տիրոջը սիրտը կրնայ ըլլալ կը ցաւի։ Այսինքն մենք ծոմապահութիւնով կը մօտենանք Տիրոջը, կը պատերազմինք մեր հարցերուն համար, այն բաներուն համար, որ պէտք է որ լուծուի մեր կեանքերուն մէջ։ Բայց մենք չենք անդրադառնար, որ մենք բաժին մը կայ մեր կեանքի մէջ, որ պէտք է բուժուի։ Եւ այն է մեր իրար հանդէպ ունեցած վարմունքները, ինչպէս կը վարուինք իրար հետ։ Տիրոջը ցաւած ձեւով կ'ըսէ, որ ըսէ ժողովուրդիս եւ քահանաներուն, որ դուք ծոմապահութիւն կ'ընէք։ Գիտէք, Աստուծոյ ժողովուրդը գերութեան առնուած էր։ Եւ իրենք ծոմապահութիւն կ'ընէին։ Գիտէք ինչու, որ Տէրը իրենց ազատէ։ Ինչքան բաներ կայ կեանքիդ մէջ, որ դուն կարիք ունիս, որ Աստուած քեզի ազատէ։ Ծոմապահութիւն կ'ընես եւ կ'աղօթես։ Աստուծոյ ժողովուրդին պէս։ Բայց Աստուծոյ սիրտը ի՞նչ կ'ըսէր, կ'ըսէր. «Արդար դատաստան տեսէք։ Եւ ձեզմէ ամէն մէկը իր եղբօր ողորմութիւն ու գթութիւն թող ընէ»։ 10-րդ համարին մէջ. «Որբեւայրին ու որբը, օտարականը եւ տնանկը մի հարստահարէք»։ Նայեցէք ինչ կ'ըսէ հոս. «Ոեւէ մէկը իր եղբօր համար իր սրտին մէջ չարութիւն թող չի մտածէ»։ Արդեօք կ'ըլլա՞յ ըլլալ աս բաները Աստուծոյ տանը մէջ ըլլայ։ Եթէ Աստուած կ'ուղարկէ իր ժողովուրդին այս պատուիրանները, ուրեմն, քանի որ այս բաները ներկայ են, քանի որ կայ, կրնայ ըլլալ մեր սրտերուն մէջ իրար հանդէպ ողորմած ձեւով չէ որ մենք կը մտածենք, փաստօրէն այո։ Կրնայ ըլլալ իրար հանդէպ չարութիւն կը մտածենք, կրնայ ըլլալ այո։ Կրնայ ըլլալ այնքան դառնութիւնով լեցուած ըլլայ անձ մը իր եղբօր կամ քրոջ հանդէպ, կրնայ ըլլալ։ Գիտէք, այս խօսքերը, սիրելիներ, դատելու համար չէ, մի առներ, եթէ դուն անանկ վիճակի մէջ ես, մի առներ որպէս դատաստան։ Աստուած պարզապէս կը ղրկէ քու խօսքը, իր խօսքը, որ մեզի բուժէ, սիրելիներ։ 11-ին մէջ տեսէք ինչ կ'ըսէ, շատ վտանգաւոր խօսք մը։ Կ'ըսէ. «Բայց անոնք չուզեցին մտիկ ընել, հապա իրենց ուսը թօթուեցին եւ ականջնին ծանրացուցին, որպէսզի չլսեն»։ Աստուած պատուիրեց, բայց իրենց ի՞նչ, չուզեցին լսել։ 10-րդ համարը կ'ըսէ. «Ինչպէս անիկա կանչեց ու անոր մտիկ չըրին, այնպէս ալ անոնք կանչեցին ու ես մտիկ չըրի»։ Շատ ատեններ կը մտածենք, որ ասիկա Հին Կտակարանն է, Նոր Կտակարանի մէջ տարբեր է։ Նոր Կտակարանի մէջ ես ինչպէս որ կ'ուզեմ կը վարուիմ ու Տէրն ալ միշտ իմ հետս շնորհքով, ողորմութիւնով կը վարուի, չէ՞։ Փաստօրէն ոչ, սիրելիներ։ Սիրելիներ, Աստուած կը ցաւի, երբ որ մենք իրար հանդէպ կ'ունենանք այն վնասը, մենք իրար վնաս հասցնող կ'ըլլանք։ Անոր համար, եթէ տեսնենք մենք արդեօք որպէս Աստուծոյ եկեղեցի, չեմ ըսեր միայն մեր եկեղեցին, global, այսինքն ամէն Աստուծոյ եկեղեցին, արդեօք պէտք եղածին չափ է այն հաղորդակցութիւնը։ Կրնայ ըլլալ պատասխանը ըլլայ հաւանաբար ոչ։ Ո՞ւր է հապա, եթէ Աստուծոյ բուն ամենէն կարեւոր պատուիրանները, երկու պատուիրանները, որ սիրէ Տէրդ քու բոլոր սրտէդ, միտքէդ, զօրութենէդ, բայց անոր նման միւս պատուիրանը ո՞րն էր, որ սիրէ քու ընկերդ քու անձիդ պէս։ Տէր, անիկա արդեօք ինչքան դեռ տակաւին հեռու ենք, որ այն մակարդակին հասնենք, կրնայ ըլլալ, Աստուած գիտէ։ Սիրելիս, կ'ուզեմ, որ աս խօսքերը լսած ատենդ քննես քու անձդ։ Գիտես, Աստուծոյ խօսքը չէ ուղարկուած ուրիշին համար։ Աստուծոյ խօսքը ուղարկուած է քեզի։ Կրնայ ըլլալ դուն հիմա միտքդ կը բերես այսինչ անձը, այն անձը, կը յիշես ինչ տեսակ վարուեցաւ, ասի անանկ ըրաւ, ուրեմն նայիր Աստուծոյ խօսքը ինչ կ'ըսէ։ Աստուծոյ խօսքը ուղարկուած է քեզի համար, ինծի համար։ Անոր համար ես ոչ թէ որ ուրիշին ըրածները քննեմ եւ դատեմ ուրիշներուն, իմ ըրածներս։ Ես իմ բաժինս աս հարցի մէջ ի՞նչ է։ Ինչպէս անիկա կանչեց ու անոնք մտիկ չըրին, այնպէս ալ անոնք կանչեցին ու ես մտիկ չըրի, կ'ըսէ զօրքերու Տէրը։ Շատ վտանգաւոր է, սիրելիներ, շատ վտանգաւոր է, որ մեր ականջները գոցենք Աստուծոյ խօսքը լսելէն։ Կրնայ ըլլալ շատ դիւրին ըլլայ քեզի համար, որ դուն պատերազմիս, երթաս, ընես, բայց քու եղբօրդ բաժինը կրնայ ըլլալ ճիշդ ձեւով չես, որ դուն կը վարուիս իր հետը։ Եկէք բանանք Եփեսացիս 1:3։ Շնորհակալ ենք, Տէր։ Եփեսացիս 1:3։ Գիտէք, խոստումներ կայ Աստուծոյ խօսքի մէջ, ուղարկուած է իր եկեղեցին։ Այսինքն, շատ ատեններ, երբ որ ես մինակս առանձնացած կ'ըլլամ, կրնայ ըլլալ այն օրհնութիւնները ես չի վայելեմ, ինչպէս որ երբ որ ըլլամ իմ ընտանիքիս հետ միաբան։ Նայեցէք, օրինակի համար, Եփեսացիս 1:3 կ'ըսէ. «Օրհնեալ է Աստուած եւ մեր Տէր Յիսուս Քրիստոսին Հայրը, որ, որուն մեզ օրհնեց ամէն հոգեւոր օրհնութիւններով երկնաւորներուն մէջ Քրիստոսով»։ Գիտես, եթէ դու մինակդ ըլլաս, կ'օրհնուիս, ես չեմ ըսեր, որ մենք այս համարները կ'առնենք եւ կը հռչակենք մեր կեանքին։ Բայց երբ որ դուն կ'ըլլաս միաբան, կ'ըսէ օրհնեց մեզ, երբ որ մենք միասին ենք, երբ որ մենք միաբան ենք, այն ատեն է, որ Աստուծոյ իսկական օրհնութիւնը մենք կը վայելենք մեր կեանքերուն մէջ։ Եւ այն օրհնութիւնը իրական է, սիրելիներ, եւ շատ պարզ է։ Բայց Աստուած կը սպասէ, որ իր ժողովուրդը աւելի միաբանայ, միաբանի, աւելի միաբան ըլլայ, աւելի իրար հասկցող, իրար հանդէպ ողորմութիւն ունեցող, իրար հանդէպ շնորհք ունեցող։ Բոլորնիս ալ իրար հանդէպ կրնայ ըլլալ սխալած ըլլանք տեղ մը, կրնայ ըլլալ վիրաւորած ըլլանք, բոլորնիս ալ թերի ենք, բոլորնիս ալ կատարեալ չենք, սիրելիներ։ Բայց Տիրոջը շնորհքն է, որ մեզի կը սորվեցնէ, որ մենք նորէն շնորհքով վարուինք իրար հանդէպ։ Աստուած ինչպէս շնորհքը եւ ողորմութիւնը թափեց մեր կեանքերուն մէջ, մենք ալ կարող ենք, չէ՞։ Արդեօք մեզմէ չսպասուիր ինչ որ մեր Տէրը ըրաւ, որ մենք անենք։ Մեր զօրութիւնով չէ, փառք Տիրոջ, որ մեր զօրութիւնով չէ, քանի որ պարզապէս պիտի չի կրնայինք։ Բայց դուն ամէն որ կը հաստատուիս Աստուծոյ սիրոյ մէջ եւ Աստուծոյ ողորմութեան մէջ աւելի եւ աւելի, դուն կը տեսնես քու անձդ կարող ես դուն նոյն այն ողորմութիւնը յայտնես, նոյն այդ սէրը յայտնես, նոյն այդ համբերութիւնը յայտնես քու եղբօրդ եւ քրոջդ հանդէպ։ Բայց միշտ ալ յիշենք, որ մենք պատասխանատուութիւն կայ, սիրելիներ, որ մենք ինչ տեսակ վարուինք մեր նորէն ընկերներուն կամ քոյրերուն, եղբայրներուն, այն շատ անձնական բաժիններուն հետ, սիրելիներ։ Չըլլանք անձեր, որ իրենց քաջալերենք, որ պարզապէս հեռանան կամ դառնան աւելի վիրաւորուած մարդիկ։ Ինչ ցաւալի է, որ մարդիկ մեր միջոցով ըլլան վիրաւորուած։ Շատ, շատ ցաւալի է, սիրելիներ։ Գիտէք, անոր համար է, որ մենք սկիզբը, երբ որ իրար ըսինք, ինչ ըսինք, դուն ինծի համար կարեւոր ես։ Ես պէտքութիւն ունիմ քեզի։ Դուն պէտքութիւն ունիս քու քրոջդ, եղբօրդ, դուն պէտքութիւն ունիս ինծի, ես պէտքութիւն ունիմ քեզի։ Մենք իրար պէտքութիւն ունինք։ Շատ մարդիկ կը ճամբորդեն եւ եկեղեցին արժէք գիտնան ճամբորդելէն ետք։ Շատ ատեններ մենք չենք գիտեր այս Տիրոջ եկեղեցին, անուշ եկեղեցին արժէքը։ Երբ որ կը կորսնցնենք, կը գիտնանք, օ, ես ինչքան բան ունէի, ինչքան թանկագին բան ունէի, օրհնութիւն ունէի իմ կեանքիս մէջ, որն է Աստուծոյ եկեղեցին։ Ինչքան մարդիկ են, որ կ'ըսեն, որ ես տունս կ'աղօթեմ, ինչի՞ս պէտք եկեղեցի է։ Գայթակղած վիճակի մէջ, վիրաւորուած վիճակի մէջ, տկար վիճակի մէջ, կ'ըսեն, որ ես տունս աղօթեմ, բայց արդեօք անիկա յաղթութի՞ւն է իրեն համար։ Իհարկէ ոչ։ Արդէն սատանան կ'ուզէ, որ դուն անտեղը ըլլաս։ Առանձնացած, հոնտեղը դիւրին է արդէն, որ քեզի յաղթէ։ Բայց շատ դժուար է իրեն համար կրնայ քեզի յաղթել, երբ որ դուն հաստատուած ես եւ արմատացած ես իր տանը մէջ։ Շատ դժուար է։ Ամէն, փառք Տիրոջը։ Գիտէք, այս տարի մենք խօսք ունենք այս տարուայ վերաբերեալ։ Կը յիշէ՞ք ինչ էր այն խօսքերը։ Երկու խօսք ունենք մենք։ Առաջինը խիզախութեան մասին էր, երկրորդն ալ ուրիշին երջանկացնելու համար։ Այս նիւթի մէջ մենք կը տեսնենք երկու բաժինները։ Գիտես, խիզախութեան պէտք է, որ դուն քայլեր առնես ատեններ, որ հաղորդակցիս։ Ճիշդ հաղորդակցութիւնը քու եղբօրդ եւ քրոջդ հետ։ Ատեններ քաջութիւն կ'ուզէ։ Ես համաձայն եմ քու հետդ։ Քանի որ բան կայ մէջը, վտանգ կայ կամ ռիսկ կայ։ Բայց գիտէք, Աստուծոյ խօսքը կ'ըսէ, որ սիրոյ մէջ վախ չկայ։ Երբ որ սէր կ'ունենաս դուն, այն սէրէն, իսկական հայրական սէրէն կշտացած ըլլաս դուն, այն ատեն կարողութիւն կ'ունենաս, որ այն սէրը յայտնես։ Եւ այնտեղ այն վախը պիտի արմատախլուի քու սրտիդ մէջէն, եւ դուն պիտի կրնաս քայլեր առնել, սիրելիս։ Եւ վստահ որ կը խօսի ուրիշին երջանկացնելու մասին։ Գիտէք, այս խօսքը ինքը կը քաջալերէ, որ մենք ելլենք մեր այն սահմանափակ անձնասիրութենէն, եսակեդրոնացումէն։ Ելլեմ այն անձնասիրութենէն, որ ես միայն կեդրոնացած եմ իմ վրաս, իմ մասիս։ Որ ես տեղ մը կայ, որ պէտք է որ մտածեմ իմ կողքինիս, իմ եղբօրս, իմ քրոջս։ Սիրելիներ, գիտէք ինչքան կրնայ ըլլալ մարդիկ գտնուին եկեղեցի մէջ, որ կրնայ ըլլալ 10 վայրկեան առաջ կամ 5 վայրկեան առաջ ծառայութիւնը չի լմննալէն, կրնայ ըլլալ իրենց արդէն շարժած ըլլան, ելած ըլլան եկեղեցիէն, պարզապէս քանի որ իրենց չունին այն փափաքը, որ կրնայ ըլլալ հաղորդակցին Աստուծոյ մարդոց հետ։ Շատ մարդիկ կրնայ ըլլալ ըլլան շատ անտեսուած։ Շատ ատեններ մենք կրնանք պզտիկ բաներ ընել, պզտիկ բաներ ցանել, սիրելիներ։ Կրնայ ըլլալ ատեններ մենք մեզմէ պահանջուած չէ, որ ամէն կրնայ ըլլալ եկեղեցի անդամներու հետ մտերիմ ըլլանք, կրնայ ըլլալ եկեղեցին շատ մեծ ըլլայ։ Բայց կայ պզտիկ բաներ, որ մենք կրնանք ընել։ Մենք կրնանք եղբայրական մէկու մը հետ փաթթուկ մը ընել, կրնանք եղբայրական բարի եկած ես ըսեն, կրնանք, չեմ գիտեր։ Ես երբ որ եկայ նէ նոր 2018-ին աս եկեղեցին, մէկը չէի գիտեր, բայց մի քանի անձեր կային, որ ինծի այն մտերմութիւնը բան ըրած էին, յայտնած էին։ Գիտէք, շատ, շատ տարբերութիւն ըրաւ։ Ես բաւական հասուն էի նոյնիսկ հաւատքի մէջ, բայց շատ տարբերութիւն ըրաւ, որ մէկը գայ եւ ինծի ցցնէ այն մտերմութիւնը։ Անոր համար մի ըսեր, որ ինծի ինչ, ոչ ալ ըսէ, որ ինչ պիտի տարբերութիւնն է իմ ըրածս, շատ տարբերութիւն կ'ընէ, սիրելիս։ Շատ տարբերութիւն կ'ընէ։ Մէկ հատ օրինակ մը կ'ուզեմ ըսել։ Կ'ուզեմ փառաբանութեան խումբը գայ հաճիք։ Դէպք մը որ պատահեցաւ մեր հանդիպումներէն մէկը, երկու անձ անանկ սիրտերնին բացին իրար հանդէպ եւ բաժնեկցեցան բանի մը որ պատահած էր իրենց հետ։ Եւ ես իրենց արտօնութիւնը առի, որ աս եղած դէպքը ձեր հետ բաժնեկցիմ։ Ուրեմն քոյր մըն էր, որ նոր տարիներ առաջ եկեղեցի եկած էր, նոր, եւ ինքը պարզապէս չէր գիտեր ով են ծառայողները կամ նոր է։ Մէկ հատ եղբօր մը տեսաւ եւ իրեն ըսաւ, բան մը հարցուց, հովահարին վերաբերեալ էր կամ չեմ գիտեր ինչի վերաբերեալ էր։ Ըսաւ, աս ինչպէս պիտի ըլլայ կամ միւս եղբայրը ինչ պատասխանեց իրեն, ըսաւ որ աս իմ գործս չէ կամ ան ձեւով որ ես կարգ ու կանոնէ անդամ չեմ։ Հիմա ինքը շատ զարմացած էր քոյրը, որ ինչու աս ձեւով խօսեցաւ իմ հետս։ Վերջը, տարիներ վերջ, երբ որ առիթ եղաւ եւ բաժնեկցեցան շատ, ասանկ սէրով ու խնդալով, գիտէք, քոյրը հոստեղը բան էր, բաւական հասուն էր, որ չի ձգեր, որ այն դէպքը իրեն լուրջ վնաս հասցէ։ Բայց գիտէք, ատեններ, սիրելիներ, մարդիկ կան, որ լուրջ կրնայ ըլլալ վիրաւորուին կամ վնասուին ասանկ բաներէ։ Շատ, շատ կրնայ ըլլալ, շատ վտանգաւոր է, որ մենք դառնանք պատճառ անձի մը վիրաւորուելու կամ հեռանալու, գայթակղի։ Ինչո՞ւ։ Կան մարդիկ իրապէս կարիք ունին պզտիկ ատեններ քաջալերանքի։ Ըլլանք մենք ան անձերը, սիրելիներ։ Ատեններ կը զարմանամ reaction-ներէ։ Կ'ըսեմ, որ ինչո՞ւ աս ձեւով, աչափ կրնայ ըլլալ չորութիւն կրնայ ըլլալ, կրնայ ըլլալ, ատեններ ասանկ ժպիտ մը, բարեւով, ասանկ սրտանց, կրնայ ըլլալ շատ արժէք ունենայ դիմացինին։ Մի չըլլանք, սիրելիներ, ան անձերը, որ մենք քանդող ըլլանք կամ մարդոց հեռացնող ըլլանք, քայլեր առնենք, որ դէպի Մասսոյ եկեղեցին չըլլայ թերի եկեղեցի, ըլլայ իր բոլոր հիմքերով զօրաւոր եւ կայուն եկեղեցի, հաղորդակցութիւնով լեցուն եկեղեցի։ Լաւ, հիմա գործական բան պիտի ընենք եւ անկէ վերջ պիտի աղօթենք։ Կ'ուզեմ մէկ հատ նայես շուրջդ ով կայ, մէկ հատ ասանկ աչք դարձուր, քննէ մէկ հատ ով կայ։ Կ'ուզեմ անձ մը, որ դուն շատ իրեն քու եւ իր մէջը բան չի կայ, շատ խօսակցութիւն չի կայ, օքէյ։ Յիշէ, որ քու կողքիդ ով նստած է, քու եղբայրներդ եւ քու քոյրերդ։ Կ'ուզեմ ամէն երկու անձ իրար նորէն աչքին նայինք։ Նայիր աչքին անձին եւ ըսէ իրեն. «Դուն շատ կարեւոր ես իմ կեանքի մէջ»։ Դուն շատ օրհնութիւն ես իմ կեանքիս։ Լաւ, յաջորդը։ Ըսէ իրեն. «Ես քեզի կը սիրեմ»։ Թող քու կեանքդ Տիրոջը օրհնութիւնովը լեցուի։ Ամէն, ամէն։ Ամէն։ Ես կը հաւատամ, որ Տիրոջը սիրտը ուրախացուցինք, չէ՞։ Ասիկա անանկ պզտիկ քայլ մըն էր, գործնական, օքէյ։ Ասանկ որ սորվինք, որ խօսինք, սորվինք, որ պէտք եղած ատենը չամչնանք, պէտք եղած ատենը քայլ առնենք եւ մեր ըրածը անպայման տարբերութիւն կ'ընէ։ Հալելույա։ Հալելույա։ Եկէք կենանք Աստուծոյ ներկայութեան մէջ։ Քիչ առաջ կը զգայի, անկեղծ ըլլամ, որ Տիրոջ սիրտը ցաւած է որոշ բաժիններէ։ Ցաւած է, որ ատեններ ինչպէս վարուած ենք իրար հանդէպ։ Բայց ուրախ եմ նորէն, որ մենք արդէն սկսեցանք Տիրոջը ետ սիրտը ուրախացնել։ Ըլլանք միշտ Տիրոջը սիրտը ուրախացնող Յիսուսի անունով։ Եկէք երկրպագենք Տիրոջը։ Հալելույա, Տէր, մենք գոհութիւն կը յայտնենք, Տէր, քու ճշմարտութեան համար։ Դուն ով Տէր ըսիր քու խօսքիդ մէջ, որ քու ճշմարտութիւնդ կ'ուղարկես եւ մեր կեանքերը եւ մեր սրտերը կը բժշկես, Տէր։ Մենք կարիք ունենք քու, Տէր, այս բաժինը մեր կեանքերուն մէջ բուժուի։ Մեր յարաբերութիւնները, Տէր, մեր հաղորդակցութիւնը քո եկեղեցիիդ հետ, իմ եղբայրներուս եւ քոյրերուս հետ, Տէր արքայ։ Ով Տէր Աստուած, դուն մեզի պատուիրեցիր, որ մենք համտեսենք եւ, ով Տէր, վայելենք քու քաղցրութիւնը, Տէր։ Բայց այսօր մենք կ'աղօթենք, Տէր, որ օգնես, որ մենք համտեսենք եւ վայելենք մեր իրար քաղցրութիւնը, Տէր արքայ։ Մեր եղբայրներուն եւ մեր քոյրերուն, ով Տէր, զգանք եւ վայելենք, Տէր, որ ինչքան մենք քաղցր ենք մեր իրար կեանքերու մէջ, Տէր, որ ունենանք, Տէր, այն ողորմութիւնը, ունենանք այն սիրտը եւ ունենանք այն, ով Տէր Աստուած, գթութիւնը, ով Տէր, համբերութիւնը, սէրը, Տէր արքայ, իրար հանդէպ, որ ըլլանք իրար կողքի, իրար պատուող, իրար բարձրացնող, իրար հետ միաբան, Տէր արքայ։ Սորվեցնես, Տէր, որ ըլլանք քաջասիրտ մեր հաղորդակցութեան մէջ, Տէր։ Սորվեցնես մեզի, որ ըլլանք թափանցիկ, Տէր։ սորվեցուց, որ ըլլանք, Տէր, անկեղծ, ինչպէս որ դուն անկեղծ էիր մեր հետ, Տէր։ Ըլլանք, ո Տէր Աստուած, անկեղծ, ըլլանք թափանցիկ, ինչպէս դուն յայտնեցիր ամէն ինչ քու մեր կեանքերուն մէջ, Տէր, եւ բան մը չի պահեցիր ծածուկ, Տէր արքայ։ Օգնէ, որ մեր սրտերը բուժուին, Տէր, մեր վէրքերը, Տէր, որ, ո Տէր Աստուած, իրար հանդէպ ունեցած ենք, Տէր արքայ։ Օգնէ, ո Տէր Աստուած, որ քու ժողովուրդը, Տէր արքայ, ըլլայ բուժուած, ըլլայ առողջ, Տէր, ըլլանք միաբան, ինչպէս դուն եւ Հայրը միաբան ես, Տէր, ըլլանք միաբան, Տէր արքայ, քու զօրութիւնով, Տէր։ Հալելույա, հալելույա։ Գիտես, սիրելիս, մենք կը երգենք, «Երբ ճնշուած եմ, ես իմ կողքին ես»։ Եկէք յայտնենք Տիրոջը առջեւ, որ երբ ես ճնշուած եմ, երբ եղբայրս ճնշուած է կամ քոյրս ճնշուած է, ես պիտի ըլլամ իր կողքին։ Երբ ընկած ըլլայ, ես պիտի ըլլամ իրեն բարձրացնող։ Ես պիտի ըլլամ այն անձը, որ դուն ինչպէս կը վարուիս, Տէր, ես ալ վարուիմ քեզ նման, Տէր։ Անոր համար եկէք մէկ անգամը երգենք, «Երբ ճնշուած եմ», բայց այն հաւատքով, որ նոյնիսկ եղբայրս ըլլայ ճնշուած կամ ընկած, ես եմ այն անձը, որ պիտի ըլլամ իր կողքին եւ բարձրացնեմ իրեն եւ զօրացնեմ իրեն Յիսուսի անունով։ Հալելույա։ Երբ ճնշուած եմ, երբ ճնշուած եմ, ես իմ կողքին ես, երբ ընկած եմ, ինձ բարձրացնում ես։ Դու ամէն ժամ, Բարձրացուր քո ձայնը։ Դու ամէն ժամ, ամէնուր ինձ հետ ես, երբ ճնշուած եմ, ինքը քու կողքին է, երբ ընկած եմ, ինքը քո հետ է, դու ամէն ժամ, ամէնուր ինքը քեզ բարձրացնողն է, դու ամէն ժամ, ամէնուր ինքը քու արցունքները սրբողն է, ճնշուած եմ, ես իմ ինքը քեզի հոգացողն է։ Երբ ընկած եմ, ինձ բարձրացնում ես։ Ու ամէն ժամ, ամէնուր ինձ հետ ես, ու ամէն ժամ, ամէնուր ինձ հետ ես։ Եկէք նորէն գործական բան մը ընենք։ Եկէք իրար տեսնենք, իրար նայեցէք։ Եւ ըսէք իրար. «Երբ ընկած եմ, այո, Տէրը պիտի բարձրացնէ ինծի, բայց քու միջոցով»։ Եկէք մարգարէական քայլ անենք, նորէն իրար նայեցէք եւ երգէ աս բառերը. «Երբ ճնշուած եմ, ես իմ կողքին ես»։ Ես իմ կողքին ես, երբ ընկած եմ, ինձ բարձրացնում ես, դու ամէն ժամ, ամէնուր ինձ հետ ես, դու ամէն ժամ, ամէնուր ինձ հետ ես, երբ ընկած եմ, ես իմ կողքին ես, երբ ընկած եմ, ինձ բարձրացնում ես, դու ամէն ժամ, ամէնուր ինձ հետ ես, դու ամէն ժամ, ամէնուր։ Օ, երբ ճնշուած եմ, երբ ճնշուած եմ, ես իմ կողքին ես, երբ ընկած եմ, ինձ բարձրացնում ես, դու ամէն ժամ, ամէնուր ինձ հետ ես։ Ամէն, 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 ամէն։ Ո՞վ ասանկ սիրտը պաղած զգաց, որ մենք ունենք մեր կողքին անձեր, որ պատրաստ են, որ ըլլան բարձրացնող եւ զօրացնող մեր կեանքերուն։ Հալելույա, ինչքան փառահեղ Տէր է իր եկեղեցիով, իր հարսովը։ Հալելույա, հալելույա։ Ամէն, ամէն, ամէն։ Գիտէք, ինչքան ասանկ բժշկող ճշմարտութիւն է, որ մենք մինակ չենք։ Ինչքան աղօթած ես, որ Տէր ինծի բուժէ, ինչքան աղօթած ես, որ Տէր բարձրացուր, ինչքան աղօթած ես, որ Տէրը զօրացնէ, բայց գիտես, որ բան մը կայ, որ Տէրը պիտի չի ընէ, բացի քու եղբայրներուդ եւ քոյրերուդ միջոցով։ Բաներ մը կայ, որ մենք իրար կարիք ունենք, սիրելիներ։ Ամէն ինչ չէ, որ Տէրը, մենք միայն Աստծոյ հետ չէ, որ յարաբերութիւն ունենք, մենք ունենք Աստծոյ հետ յարաբերութիւն եւ մենք ունենք իրար հետ յարաբերութիւն։ Անոր համար ելած ատենդ ես կը քաջալերեմ քեզի եւ ըրէ, կրցածիդ չափ անձերու, եղբայրներու եւ քոյրերու հետ եղբայրական փաթթուկով գնա։ Ասանկ ամէն Աստծոյ եկեղեցին թող սուրբ փաթթուկով իրարմէ զատուի եւ մնանք միաբան հոգիով Յիսուսի անունով։ Արժանի է մեր Տէրը, եկէք ծափենք եւ մեծարենք իր անունը։ Հալելույա, հալելույա։